Setu ma rekipe ma ki mod Breizh. Ret eo din kaout ur follenn bezhin-nori, 20 gramm malzennoù kerc'h, div wech ar memes ec'honad dour, seizh gramm amann damsall, dour, sukr. Evit ar gwarnisadur hervez ar pezh a gavan, kevnid-mor pe krank, kokombrez, kalon artichaod, chifretez, keuz gwenn, eog-moged, legestr. Penaos ober ? Troc'hañ a ran ar pezhioù gwarnisadur a-dammoù stumm fritez. Lakaat a ran ar malvennoù kerc'h er volenn. Gant div wech ar memes ec'honad dour. Ur pisad sukr. Ha seizh gramm amann damsall. Lakaat a ran ar volenn er ginform betek ma vo fetis ar yod. Meskañ a ran mat. Molumiñ a ran diouzhtu tra ma vez tomm ar yod. Lakaat a ran ar follenn bezhin-nori war ur plad. Ledañ a ran ar yod war an nori tev a-walc'h o leuskel div santimetrad war ur bord eus ar follenn evit pegañ. Lakaat a ran ur vandenn gwarnisadur, ur fritezenn da heul he benn war an tu enep. Ruilhal a ran ar follenn o kregiñ gant tu ar gwarnisadur. Pegañ a ran gant dour tomm sukret. Leuskel a ran da yenañ. Troc'hañ a ran ar ruilhennad a-rondigennoù ur santimetrad tev. Trempañ a ran ar gontell en dour tomm sukret evit aesaat.